Nɛr mal kɛ nhiam kä na. Ay ni gua̱a̱th ɛmɛ. Mal ti kɛ yɛ. Dämandun ni cäŋ. Banɛ ruacɛ kɛ. Ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱di. Kɛn kɔn nhiam mi ji̱ ram. Ɛ jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛ banɛ jɛ liŋ. Lina. A parek jɛn yani. Jɛ liŋ. Ina parek jɛn yani. Jɛn cɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jiök. Mi wä ji̱ Vice President Bol Mel. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn bi mal bɛ ben kɛ jɛ. South Sudan kä kum SPLA. Latdɛ jɔw mɛ kä live video dɛ Facebook. Kä latdɛ wä nɛnɛ the only way in wä bi mal bɛ ben kɛ Sudan people. Cɛ kɛn thilɛ mal. Ni watch Bol Mel kuäärä kop dan bi mal. Wä thilɛ mal mi bi ben ɛ wi̱c kä South Sudan. Kä jɛn ta̱a̱ ti kuäärä kɛ jɛn tämɛ. Gua̱n mɔ ca Bol Mel ca jɛ kuany la vice president kä ca jɛ kuany bä la first deputy chairman kä kumɛ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ bi Bol Mel bi kuäärä. Bol Mel jɛn ko̱r cɛ no̱o̱ŋɔ näk ɛ gaat Nuääri. Näk ɛ Nuääri wi̱nikiɛn, cocɛ kɛ dho̱rikiɛn. Thin ɛ ko̱r thi̱n. Thilɛ mal mi ti thi̱n. Duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi Bol Mel bɛ la kuäär kɛ jɛ mɔ. Bol Mel cɛ lɛ ni cut kɛ gua̱a̱th ëëdan cɔɔlɛ kuäär America mɛ. Trump ɛn ɣöö ji̱n moc nɛy kɛ mɛc. Ɣöö nɛy tëë nɛy ko̱r kɛ nɛy ti na̱a̱k naath. Tëë nɛy ko̱r kɛ na̱a̱k naath kɛ kui̱c ɛmɔ kɔ mɛc. Ji̱n bä tëë ri ko̱r. Mi Bol Mel ko Nuääri kukɛ level ɛn ɣöö kɛ na̱a̱k naath bɛ kɛ näk. Ŋäc yɛn ɛn ta̱a̱ mëëdan i̱ ruacɛ jɛ, duɔ̱p a jur mëë. Kɔn mëëdan ci thuɔ̱k cu. Kɛ jɔwdɛ cɔɔlɛ kumɛr kɛ mɛn ɣöö ɛ kɛ mɔc kɛ mɛc kɛn ja̱a̱ŋ kɔ bikɛ Nuäär bi kɛn kulɛ. Aŋ nath. Type of work. A dee use. Cu lar ni ɣöö nɔmɔ ɛ jɛn daan ɛn tɛɛr kɛnɛ. Mɔ mi ɛ ram mi mɔ bia kuäär la thok. Luth kɔr dan mëë dan i̱ ca lat. Kɛ jɔw ca lat dɛ nyamɛ, lat dɛ kɛ thuɔ̱kdɛ, Bol Mel mi wa jɛ woc kuäärä, South Sudan bɛ tekɛ. Wä Bol Mel cɛ ro̱ŋ, a kuäär ɛn tämɛ, i̱ ji̱n wi̱i̱ kä ja̱a̱ŋ kä tin lat kɛn kɛ. Media ni derɛ jɛ kɛ no̱o̱ Bol Mel ca jɛ lo̱k. Bol Mel a wa jɛn country resources cɛ kɛ cam. A kuak diaal kɔn tin Ramadan ɛn a jak kä diaal bikɛ la̱t a Kiir. Cari bat cari bä thil cari ti gɔw ɛkä. Duɔ̱p i̱ dan kui̱ lɛ nɛn kɛ jɛ kuay rɛ promote Kiir ɛn ɣöö bɛ la vice president. Wi̱c Kiir ɛn ɣöö wut ɛmɛ bɛ la kuäär. Can dup tin kɔn tin. Ɛ ben la Bol Mel ca ji̱ birik. Tɛmɛ mi ruac kɔnɛ ti Bol Mel kɛ diɛli kɛ ti lɛt. Ɛ nhiam Bol Mel jɛn a jiök ɛn ɣöö dɔ̱ŋ a ji̱ ram mi mɔ bi ben la kuäär go̱nɛ yɛn ɣöö bi yi̱k nhɔk ɛn ɣöö kuäär ti̱ti̱ akä naŋ rɛy. Riek Machar ba ŋäc kɔn ɛn ɣöö no̱o̱ni nɛn tin kɔn tin te kɛmɛ ti la ak naath ɣöö kɛl mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. World country. Ɛ ti mɔ Yɛn wec dɔ̱diɛn ti ca di jek ca kä la̱t ce̱tkɛ mɛ lat kɛn ɛn ɣöö lat ti cop 1000 kɛ deport a naŋ rɛy wec kä Juba. Kɛl mi jiäk ɛlɔ kɛnɛ ba däk thuk nɔ ram kɛl yɛ nhiam kä wi̱i̱ ti go̱o̱r. Nɛy ti ti cikɛ ji̱ South Sudan kɛ nɛy ti bo̱o̱r. Nɛmɛ ɛ kɛl mi tuɔɔk ɛn tɛmɛ ruac kɔn. Kä go̱rkɛ jɛn ɣöö ba nɛy diaal tin kɔn mɛ jɛk ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mɛ kɛl. Ɛn tɛmɛ mi ruac kɔnɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca wut ɛmɛ ca jɛ go̱r ɛn da̱ŋ pa̱nykiɛn. Rɛy kumɛ kä Kiir Mayardit. Rɛy kɔn ɛn ɣöö te buɔ̱n ti ŋuan kiɛ te nɛy ti mɔl party dɛ. Ram mi ci na ruac kɛ kui̱dɛ ɛ former vice president. Kɔ la rɔ nɔ vice president. Vice President Taban Deng Gai. First Vice President Doctor Riek ca jɛ bi la̱th gua̱a̱th President Taban Deng Gai. Jɛn ca jɛ gɔany bä ɛn ɣöö a ram kɛl kä ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ yiɛn ba ram kɛl mi cɛ ri lo̱ŋ bä kumɛ Kiir Mayardit cɛ bi te. Ɣöö yiɛndɛ kɛ Doctor Riek Machar ce̱tkɛ mëë ci lat ɛn ɣöö nɛnɛ ɣöö Doctor Riek Machar ca yiɛn, ca yiɛn ɛ mal. A cɛ nyoth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi kuäm bɛ thil mal a tekɛ tëëkɛ tet thi̱n. A te Bol Mel tëëkɛ tet. Ɛn jɔwdan a ca lat ɛn ɣöö kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk ce̱t mëë cia liŋ ɛn ɣöö nyieeny kɛn kɛn ak naath a Nuääri, a gaat Nuääri, banɛ Nuäär. Dɔ̱ŋ tëëkɛ tin mi dɔ̱ŋ lar ɛn ɣöö jɛn i̱ banɛ Nuäär kɔ. Ɛn Taban, ɛn ni mëëdan i̱ kuan Nuäär kuakä tuk kɛ näk, an jɔwdɛ kanɛ mi liŋ. Kɛnɛ mi ruac, derɛ Kiir Mayardit derɛ mi ji̱ ram mi la leader a ja go̱o̱ri. Ɛku gɔpdan dee kɛ tëk. Not when ku ka law ni wä ba kɛ. Ni wä ti kä buɔ̱n Kiir Mayardit cɛ jɛ derɛ ruac dee kum du ba derɛ jiök ni wä ni. Yet Taban kä duɔ̱p ran nak kɛ Nuääri kɛ jɛ. An cɛ ro̱ŋ. Ruac nam ruac kɔn kɛ ɣɔn ca lat. Tuɔɔk kä pay diɔ̱k ben pay ɛmɛ mi ti kɔn thi̱nɛ. A rɔw ŋuɔ̱t ɛ nak kɛ Nuääri. Jɔwän ca lat tɛm ruac kɔnɛ. A South Sudan citizen ti ŋuan. Ruac ɛn ɣöö wa Bol Mel wa jɛ woc, wa Taban Deng Gai wa kä woc. Wa Dak Riek Machar wa jɛ luny. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn daanɛ bi mal bi ben. Kan kä kɔn woc, kan Dak Riek Machar a thilɛ ma. Jɛn daanɛ cia nɛn kä cia liŋ am cual. Ɔ jiök ɛ president Kiir Mayardit ɛn ɣöö woc Bol Mel. Ɔ jɛn tuk ɔ bi mal bɛ ben. Kan Bol Mel mi kan a woc wa bi mal bɛ ben. Woc Bol Mel a wa jɛn the beginning peace. Country duŋ South Sudan bɛ tekɛ ma. Kan Bol Mel kan a woc kä kan Taban Deng Gai kan kä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bi mal bɛ ben. Jɔw mɛn tämɛ ɛ mi lɛr rɔɔdɛ. A dup diaal ëë kɔn tëë ci gat ruac kɛ kɛ ca kɛ ŋa̱c. Ɔ bi South Sudan bɛ te rɛy ko̱ri. Kiir Mayardit demand ni ɔ ji̱n. Ni Dak Riek Machar. Kä woc kɛ kɛn kua̱r kɔn ti kam tin bit. Thilɛ mi lat kɛnɛ kä cikɛ bäk. Go̱r kɛn ɔ ji̱n bi your opponent ni bi kä kɔn däk kɛn diaal bi kɛn kulɛ bi woc kɛ buɔ̱m. Ɛm ruac nak ɛ kui̱dɛ. Kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee wec dee jɛ kɔm ɛ wut ɛ Taban Deng Gai. Kɛn nɛ kiɛn kɔk. Warɛ diaal ti kɛ dee la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö la̱t kɛ kɛ piny cakɛ no̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ wa jɛ pressure ja̱a̱ŋ kiɛn ɛn Kiir. I̱ gat i̱ da̱ŋ rɛw. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ ruac kɛn ɛn tin jani. Ko ɛn jɔw Nuääri ca jɛ liŋ. Thilɛ jɔw Nuɛri mi liŋ kɛ ruac nam ruac kɔn. Ruac ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ lat kɛ thilɛ mi ba liŋ kɛ kui̱du, but a ŋa̱c ɛn. Ja̱ŋ tin te raar, ja̱ŋ tin te rɛy wec mi ci kɛ la thuɔk ɛn leadership. Ɛ jiäkä a jal liŋ kɛ kiɛ mi a ja̱ŋ ɛ jɛ ni ɣöö nɛ ti kɛ ni ti kɔn ti biɛ vote ru. Wa ŋuɔ̱t lo̱ cɛn jɔwdiɛn cɛn liŋ. Pany kɛ kɔpdan ki cäŋdan wa kuäär a kui̱ny wa jɛ tukɛ. Kɛ ciöt mɛn ja̱a̱ni ɛ kɛl mi gɔaa lo̱ŋ. Ni ti kɔn tin yɛr wec dee kɛn ŋa̱c puɔ̱ny ja̱a̱ni ko̱rdiɛn tekɛ ko̱r. I̱ Bol Mel. Jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ nɛ. Cɔmɛ ɛ jɛn jɔwdan go̱o̱dɛ nyuak.